Omongkha kila andar be khobjak nailak kami uttor bormorani delivery gonangno lama hamyani bagui chini tongko songlu gorok ni naidi tongnu bobtain rok nui tongkhana gari maya gari thangmaya lama hamyani bagui gari gora thangmai ni bagui no tongko songlu o delivery bohogo chrai gonang chupjak no siyo sa hamnago tlangmani roni sekarang mang beli penuh itu nanti wahai kondisi nunggu itu ngobrol. Sarkar Gari gora thangmai bagai wahai ngono nang. Laila kami ni cinta ku bukurok. Omo o lama senamani. I guess 25 bosor sason bamperom sarkar sason hapang tongfro boje senami telangmani. Tabak BJP hapang khaiwai. Mung sapon borok. Lama ni bagai mung sa facility maya. Kinto orang ni lukorok BJP wano besi budro piaba mung sapano sep sabrima gerai o tongko sang lukorok no BJP hapang ar jaga je MLA tongnai asuk nai thangai visit khaiya mokol be nugui bo nuya haike tong khanawai bo khanai ke tong je khairok nai borok no thangai visit khailedi lama kaham ni bagai borokno save laijadi omhai bisi brom dirgodin omhai englaina nang tongka arani lokor ni borok omongkha bormra panchayat gumodi district bai khop jaga bo omhai kheno borok bisi brom unang gari gora thangmai angke omhai urgent delivery rok sini beri borok rok omhai ungkhangke thaiwani phane chance tong asuk ke omhai ngui tong thau tabok olok tong songrul korok